Dungi Roma hatani Adonai tu si Musa di dolok Sinai songonon pabo amatu hala Israel jala dohonon mu matu nasida. Ia dung masuk kamu tu tano sile honoku tu hamu ikon patalugon mu do tanoi mag pagadianan sabat di Adonai. Ikon onom taon eleng na sabugot buladangmu jala onom taon eleng na paiasiasonmu gating ni hawanggumu dogo papunguon akapagbuena ala yang go di tahun papituron ikon magpagadianan sabat do tanoi ima sabat di Adonai dan jadi sabugomu di siladangmu manang paiasonmu gating ni hau anggungmu ala yang go sagak na tubuh tung salpu gotilon dan jadi gotilonmu akapagbueni hau anggungmu na sopinaiasmu ibe dan jadi tapuonmu ala tahun pagadianan sabat doi ala tahun pagadianan sabat di tanoi doi yang gogo ni tanoi di tahun pagadianan sabat ikon gabe si pangano di hamuna di hotahe doho di naposo bawa doho pagopuan doho di halak gajianmu doho di donganmu sejabu nang di halak dagang na magisua di labungwi di pinahanmu doho di binatang na di tanomu sadogogo di tanoi tahe ikon gabe si panganon. Dungi bilangonmu madiho pitu tahun pagadianan sabat ima pitu hali pitu tahun asaleleng ni na pitu tahun pagadianan sabat gabe popolusia tahun tokopna. Ikon makuling mabayanunmu suara ni sarune tikting di bulan si pahapitu di hari 10 ikut diari pardengana tahe makuling bainun muna suara ni sarune tikting di sadok tanu munai. Ikon pagbadian muna do tano tahun pa50-hon jalatit kono muna halu aun di tanoi tu salur halak pangisina iko gawe tahun pagolop-golopot doi di hamu jala iko mulak kamu ganub tu paktalianna mulak huhut ganub tudongan nahian. Tahun pagolopot do tahe di hamu tahun pa50 honi dan jadi hamu manabu disi jalang jadi hamu manggoti sagakna jalang jadi tapugon muna pagbueni hau anggung na sopinaiasi gatingna ai tahun pagolopot doi ikut badia doi di hamu ikut panganon muna disi gogo ni ladang na tubuh bodi ia di tahun pagolopot ni ikut mulak tu garuk paktalian nahian. Di baini tung suga dikasih samu manangaha tutokanmu manang tinumbokmu tae sia tangani donganmu dan jadi kamu masih angatan sama dongan ikon magugu tu bilangan ni tahun tu 10 tahun pagodopolopon tu ogonmu doi sia donganmu ikon magugu tu bilangan ni tahun pabuatmu di gogona kadisona doi muse tu ho magugu tu torok ni tahun ikut pagadaudmu panuogna jala magugu tu otik ni tahun ikut pauronmu do panuogna ai bilangan ipabuatmu di gogo ni tanoi hurut ginadisna tu ho di baini dan jadi masih angata kamu sama dongan arai ikon maghabiaga namu mida de batamu ayau daronai de batamu nai di baini ikut patu paon muna akatugaku jala gatotan muna kau hupu asa magparangi amu trobak tusi asa magsonang-sonang amu maringa ditaroi ikon lionon ditanoi pagbuena asa sikop panganon muna jala magsonang-sonang kamu maringa tusi maringa disi jala tung suga dohonon muna tung aha mapanganon nami di tahun papitu ni ailang jadi ami manabu jalang jadi ami papunguor gogo ni tanon nami ikon dohonokku mapasuk-pasukku songgop tu hamu di tahun paona poni asa tubuh hononna gogona di hamu sikop 3 tahun asa molo manabu hamu di tahun pawaluhon ikon panganon muna siap pagbuen namu sangi saat go di tahun pasiahon saat go di hagogo di pagbuen na ibagu tahe ikon panganon muna namusang di baini dan jadi gadison muna tanoi si pate-pate ayau do na puna tanoi halak dagang doang go hamu jala pai solat ila buki
asa disadok tano pagtalian munay, ikon masuk si tubus di tanoi. Tung suga lam magpogos dongan mo, gabi di garis debas yan pagtalian na, gabi go dongan na nasumulot ibana, ikot tubusan na ginadis ni dongan nai. Alay, tung suga dong sa halak na sotakas magdongan tau panubus. Hape lab dabot tangan na do na sikop bayan pagtubus na. Ikon etongan na akataot pagkadis na. Jal na lobisen hebengi, ikon paulahon na tujol mapanggadisan nai. Asa mula kibana tu pagtalian na. Alay tung suga dak sikop dapot tangan na. Asa paulahon na tu ibana, barang na ginadis nai. Ikot tigdal do ikong gomon ni halak panuho, pay majupak taon pagolop-olopon. Alay anggo di taon pagolop-olopon, maluabuti do ikabi mula kibana tu pagtalian na. Tung suga dong sa halak na magadis jabuna di bagasan huta na magparik, jadi do tobusan na, dong boho sa taon pagadis nai, ima buhul na tak tobusa. Alay, tung suga so ditobus tung boho na sa taon ni, ikot pati bagas na di bagasan huta na magparik di panuogo di pinopag na, dang jadi mulak nang di taon pagolop-olopon. Alay, anggo aka bagas na disosog mamuka, aka naso magparik dope humaliang, ikot doso ladang nilua tidoi etongan, masuk do tobuson na. Jala ikot mulak buti di taon pagolop-olopon. Alay anggo tayo tu huta ni halak lepi, aka bagas tahi di bagasan huta pagtalian nasidai, ikot tok-tok do masuk tobuson ni halak lepi. Tung suga dong manangise na sumanubus manangas yan halak lepi, ikon mulak buti bagas na ginadisi, manang huta ni pagtalian na pe, anggo di taon pagolop-olopon, ay aka bagas di bagasan huta ni halak lepi, ido pagtalian na sidai di tonga-tonga ni hala Israel. Ali anggo tano upa parik humaliang huta na sidai, dang jadi gadison, ay pagtalian na sida doi godi sa leleng-leleng na. Tung suga lam magpogos donganmu, lam sugu tahe pagbuhalo di labungmu, ikut tolongonmu do ibana, nakalak dagang, nakalak paisolat ibana, asa mangolu ibana di labungmu. Dang jadi buatonmu sian ibana bunga ni hepeng, manang paglaban na togbang, ikon mabiak doho mida de batam, asa mangolu donganmu di labungmu. Dang jadi panakonmu, hepengmu mabuat bunga, manang pasalihononmu emem mabuat paglaban siani. Ayau do Adonai de batamu nai, naung manogyok kamu wak siat tono Misir, naik magbasa-basa tuamu tano Kanaan, asau gabe de batamu na. Juga lam magpogos donganmu di labungmu, pola mangadop ibana tuho, dang jadi dohononmu ibana mangulau-ulau ni hatoban. Ikosongon halak gajian mana pangitsua ibana di labungmu, jala manguduk tuho, sargo di taon pagolop-olopon. Dungi, ikon malua buti ibana siakko, ibana tahirap dohot adakon na, jala ikon mulak ibana tu dongan na hian, mulak hutu pagtalian ni opuna, ay nang nasida akan naposok kudo, akan nau hutogion hua siat tanu Misir. Di ini dang jadi gadison nasida, sogon paggadis ni halak di hatoban, dang jadi mapokaku pangagajayonmu di ibana, ay kon habiaranmu do de batam. Molonai kon maghatobat bawa manang pagapuan, ikut tuhoron mudo isian bangso pagbigu, akan nahumaliak kamu, asa holan sian nasida do, na jadi tuhoronmu hatobat bawa manang pagapuan, nang sian anak ni halak dagang, akan na may sorat di tonga-tonga muna,
jadi do tuoron muna sian nasida do sian pinopang nasida na dilabung muna akan natubu di bagasan tano muna nasida do nagjadi gawi hatuban muna. Jadi do huhut nasida gabe tiateanan di anak muna. Tung salpu hamu bain ugasan si tianon gabe hatuban nasida go di saliling nililingna ala yang go hanggi muna hala Israeli dan jadi maporaku pangagajayo ni ganu turongan na. Tung suralam naik soga sahalak dagang madang pangisua di labung mi hape lama pogo sia donganmu di labung na pola madiding ibana tu halak dagang pangisua na di labung mi madang tu penopang ni halak dagangi ikon masuk do tubusun ibana gabe kinadisna dirina ikon sahalak sian haanggina manobusibana manang amang tuana manang anak ni amang tuana na jadi manobusibana manang si hasolhotonna na asik pe ikut tubuson na ibana manang ia dapotan pangamuan tanganna ikon ibana manobus dirina alai ikon jolo magpopari ibana dohot halak na manuor ibana ola ni tahun panuorna di ibana saat di tahun pagodopolopon jalai kon maguru tu bilangan di tahun taksiron heping panuhor nai hingga halak gajian hari-hari di labungna. Tung sura torop dobe akka taoni ikon maguru tu sigo nang di hepeng panuhor na hian paulaonna masuk paktobusna alai molotik na matinggal tahun na pai majupang tahun pagodopolopon ikon itongan na doi maguru tu bilangan ni tahun na ikon paulahon na hepeng paktobus nai ikon songon halak gajian ibana di labung na sia tahun na sada tu tahun muse jala dang jadi maporaku pangagajayon na mira ibana di eropa ni matam alai tung sura dang dapot sa to buson na dirina maghite siani ikon malua buti ibana di tahun pagodopolopon gap dohot aka nakonna ay aka naposukku do hala Israel naposukku matutu aka naung hutogion huak sia tano Misir au do Adonai de bata munai.